Wamkelekile ke kwipresentation yethu apho sibe sithetha khona ngee-exponents okanye amanani apho inani lilonyuswe ngalo ke ngokuziphindaphinda kwalo, kuba kaloku zikhumbule i-exponent ithetha loo nto. Masithi mhlawumbi ke besino-2 ophindaphindwe ngo-3. Le nto ke xa ucinga uba ingasinika bani? Mhlawumbi omnye umntu angayazi uba izosinika u-2 odityaniswe no-2 aphinde adityaniswe no-2 aphinde adityaniswe no-2 babe bathathu. Ize loo nto ke isinike bani? Isinike u-6. Yabona ke le nto ndiyaqonda uba uyiqhelile noko kumabanga angaphantsi, sekudala uyenza. So uyamazi uba u-2 ophindaphindwe ngo-3 ngu-6. So into esizawuyenza ke ngoku kuba siqale sithini ii-exponents zethu. So ii-exponents ke zibufana noko nale nto esigqiba yenza, kodwa zona zinawo umahluko. Kodwa ke sawukhe sityebise amehlo sijonge uba zifana njani. Masithi ke mhlawumbi besino-2 to the power 3. Loo nto ke ithetha ukuthini? So ithetha uba loo nto asizuyenza laa nto esiyenza phaa, kodwa sizakwenza u-2 ophindaphindwe ngo-2 ophindaphindwe ngo-2. Ze loo nto ke isinike bani? Isinike u-8, ingasiniki u-6, kuba kaloku siyaphindaphinda asidibanisi. Okanye sithi 3 to the power of 2. Loo nto ke iyafana nqwa no-3 oziphinda ngokwakhe kabini ibe ngu-3 phindaphinda ngo-3. Okanye ke singaphinde siqhubekeke sithi 3 umphindaphinde ngo-2. Loo nto izasinika bani? Izasinika u-3 udibanise no-3. So uzaqaphela kube izinto ziyohluka kuba enye ngu-9 enye ibe ngu-6. Ndiyaxelela ke ukuze ungabi nako ukuzibhidanisa ezinto, kuba kaloku zohlukile. Le ireyizwayo okanye yonyuswa ngenani elithile line-exponents ithetha ukuthi phindaphinda, ze le uphindaphinda kuyo uyazi uba mawudibanise. So ke ungaziphazamisi, fanele uhlale uyazi ngawo wonke amaxesha uba zohlukile ezi zinto zimbini. Masike sijongeni ke eminye imizekelo mhlawumbi esinothi siyiqwalasele. Masithi sino-negative 4, ze ke yena simonyuse ngo-2 okanye simskwerishe ngolwasemzini. Loo nto iyafana ke no-negative 4 ophindaphindwe ngomnye u-negative 4. So loo nto isichazela uba sawuthini ke ngoku. Ichaza uba loo nto uba sawufumana isayini engu-plus, kuba kaloku khumbula uba siphindaphinda oo-negative bethu, ze u-4 no-4 basinike u-16. So u-negative 4 yena aziphindaphinde ngokwakhe kathathu, izasinika u-negative 4 oziphindaphindwe ngo-negative 4 ophindaphindwe ngomnye u-negative 4. So kuba le nto uyayiqonda uba ziyaphindaphindana zontathu ezinto, kuba kaloku ii-signs zethu zintathu, kuba u-negative 4 times negative 4 usinika u-16, ze ke omnye u-negative 4 ayenze i-answer yethu okanye inkcazelo yethu ibe negative, u-negative 64. So into emele uyiqaphele ke apha kokuba xa sithatha i-negative number siyabiza ke ngoba i-base ke linani eliphantsi. Xa ke eli base yakho okanye inani elingaphantsi uyenyusa ngenamba apho ungayohlula kabini kungashiyeki remainder, loo nto isinika inamba enjani? E-positive. Kodwa ke xa sesithatha inamba e-negative siyonyusa okanye siyireyisa ngenamba e-odd apho ke ungayidivayida okanye ungayohlula kushiyeke i-remainder, loo nto ke izasinika i-negative number okanye inani eli-negative. So u-negative 1 umonyuse ngo-1 uzasinika u-negative 1, kuba kaloku sikhumbule la exponent yethu ingu-1 iyi-odd number okanye yinamba apho ungahlula ngo-2 kushiyeke i-remainder. Kodwa u-negative 1 umenyuse ngo-2 iyafana ke loo nto uba ngu-negative 1 umphindaphinde ngo-negative 1. Ngoku ke loo nto izasinika bani? U-1. So masithi ke besino-negative 1 umenyuse ngo-3, loo nto ingasinika bani ke? Uzukhumbule ukuba iza ngu-negative 1 aziphinde aphinde ngokwakhe kathathu, kwaye ke u-negative. Kwaye ke u-3 yintoni? Yi-odd number. Ngoku loo nto isichaza uba sawufumana inamba okanye inani eli-negative. Ndingakuxelela ke inamba zibe kangeentwala zehagu kuba u-negative 150, u-negative 1 umonyuswe ngu-51. Ngenxa yoba u-51 elinani apho ungangeke ulohlule ngo-2, sizofumana inamba okanye inani eli-negative. Masikhe siqwalasele eminye imizekelo ke ukuze siyijonge uba izasibeka phi. Masithi sino-5 aze ke onyuswe ngo-3 okanye to the power of 3. So loo nto izasinika u-5 aziphindaphinde ngokwakhe kathathu. So sitsho sibe nangaphi? Sibe no-125. If kuba ke mhlawumbi sino-negative 5 to the power 3, yena uzawuba ngu-negative 5 phindaphinde ngo-negative 5, simphindaphinde ngomnye u-negative 5. So uzawuqaphela ukuba kuba kaloku eli nani esonyusa ngalo linjani, li-negative kwaye li-odd eli silonyusa ngalo, isinika i-answer okanye inkcazelo epheleleyo e-negative. Masikhe sijonge ke ngoku xa sizinto mhlawumbi sinozinyusa ngobani, ngo-0, kanjengo-2 to the power 0. Yonke ke into akukhathaliseki noba yintoni, isoloko isinika bani? U-1. So u-3 to the power 0 usinika u-1, u-negative 900 to the power of 0 usinika naye u-1. So kumele ke ukhumbule ke ukuba yonke into apho uyiraise okanye uyonyusa ngo-0 isinika bani? Isinika u-1. Ngumthetho ke lowo obalulekileyo noko apha kwizifundo zezibalo. So masithi besino-3 to the power 4. Uyayiqonda ke loo nto uba iyafana no-3 umphindaphinde ngo-3 umphindaphinde ngo-3 umphindaphinde ngo-3. U-3 uziphindaphinda kangaphi? Kayi-4. So loo nto isinika bani? U-81. Kodwa u-3 to the power of 3 yena, kuba uzoba ngu-3 uziphindaphinda kathathu, so loo nto izasinika u-27. Ze u-3 to the power 2 okanye umonyuse ngo-2 uza kunika u-9. Ze u-3 to the power 1 uzokunika u-3. Ke ngoko u-3 to the power 0 uzasinika bani? Masikhe sicingeni ke ukuze u-3 to the power 0 kaloku uzawusinika u-1, kuba yonke into esitheni esiyonyusa ngo-0 isinika bani? U-1. Kuba xa sisehla iyafana noba siyohlula ngo-3. So naxa sifika kusuka ku-27 nalapha siphinde siyohlula ngo-3, ukanti naxa siza apha fanele siphinde sidivayide ngabani okanye sohlule ngabani? Ngo-3. Loo nto ke isinika inkcazelo epheleleyo yokuba kutheni le nto u-3 umohlula ngo-3 fanele sifumane bani? Sifumane u-1, kuba sidivayida okanye sohlula ngo-3 napha. So loo nto iyasichazela uba kutheni le nto sikwazi ufumana ubani? U-1, engu-1. So ke ungayilibali ke kuba lo mthetho ngumthetho obalulekile kakhulu, and kwaye kunjani nje oku iyafuneka ukuthi nakwezinye iingxaki onazo umane ufaka. Masikhe ke sigqithele kumba ongezantsi, ungabhideki. So u-7 to the power of 2 uzawuba ngu-7 times 7, sifumane u-49. Kodwa u-negative 6 yena to the power of 3, so uzawuba ngubani? Uzawuba ngu-negative 6 uphindaphinde negative 6 uphindaphinde negative 6 kathathu. Ze ke u-negative 6 uphindaphinde negative 6 usinika u-36 onjani? O-positive. Umphindaphinde ngo-negative 6 ze sifumane ngomeke ndibale ke, isinike u-216. Masikhe sijonge nenye ke inani esinothi siliqwalasele. Masithi ke sino Masithi sino-0 umonyuse ngo-100, uzasinika bani? Ngoba kaloku uzukhumbula uba ngu-0 lo oziphindaphinda ngokaphi ngokwakhe kangaphi? Kayi-100. So sizofumana u-0. Uzayiqonda ke, ibilula ke leya. Kodwa uba bendingakubuza u-1 to the power of 1000, uzoyikhumbula loo nto uba sawufumana u-1, ngoba u-1 oziphindaphinda ngokwakhe kangaphi? Kayi-1000, kodwa akunike kwalo 1 omnye. Kodwa uba besino-negative 1 to the power of 1000, uzawukhumbula ke uba eli nani li-even number, ngale number apho ungalohlula ngobani? Ngo-2, so sawufumana u-1. Kodwa uba besino-negative 1 onyuswe ngo-1001, sawufumana u-negative 1, kuba kaloku yi-odd number, linani onolohlula ngo-2 ungafumani, ufumane i-remainder. So ke kumele uyikhumbule ke loo nto uba xa usonyusa amanani wakho ngenani eli-odd, ufumana inani eli-negative. Masike sizame komnye umzekelo, mhlawumbi noba ngowokugqibela. Masithi sino-8 to the power 2, so loo nto isinika u-8 aziphindaphinde ngo-8, loo nto isinika u-64. Ze ke sibe no-25 oziphindaphinda kabini, izawuba ngu-25 oziphindaphinda ngo-25, loo nto isinika u-625. Ukanti ke u-2 to the power 4 yena uzasinika bani? Uzasinika u-2 ophindaphindwe ngo-2 aphindaphindwe ngo-2 aphindaphindwe ngo-2 kube kane ke, njengoba sibona. So u-2 times 2 siyabona uba isinika u-4, ze ke nalena iphinde isinike u-4, ze kubekho uphawu lophindaphindo phakathi, sizofumana u-16 wethu. So uzawuqaphela ke uba into endiyenzileyo apha inika umdla kakhulu, kuba u-2 to the power 4 uyafana no-4 ophindaphindwe ngo-4, ngoba uyayibona apha besesiyibhalile. Kodwa ke xa uqonda uba uyafuna le nto uyenza ngolu hlobo, ungathi mhlawumbi u-4 wethu okanye u-2 to the power 4 uyafana no-2 to the power 2 uphindaphinde ngomnye u-2 to the power 2. So ungahlala ke uyazi ke nalena umthetho, kuba nawo unako ukubaluleka, so uqonde ke uba singayisebenzisa njani na xa siyenza ngohlobo lwethu.